Ia, sy'n enw i di Sioned Iang, fi di sylfaenydd Mwydro. Mae Mwydro yn gwmni darlunio digidol sy'n arbenigo mewn creu gifs di animeiddio i fusnesau o bob maint. O' 'na ddau brif reswm rili ni isio cymryd rhan. O'n i'n meddwl bod o'n brofiad da yn ei hun. Dwi'n meddwl swn i byth di mynd am cyflogi rhywun heb y cyfle rili. O'n i rioed yn meddwl eich o'r busnes digon fawr i wneud o, so o'n i'n meddwl mentro ac bod fi'n cael cefnogaeth Llwyddo'n lleol hefyd. Helo, Lois dwi, ac o'n i'n gweithio fel swyddog creadigol efo Mwydro dros yr haf. Nes i raddio nôl y mis Mai, a do'n i ddim rili'n siŵr beth o'n i eisiau gwneud, os o'n i eisiau gweithio neu os o'n i eisiau gwneud gradd meistr. A nes i weld swydd yma'n dod fyny efo Llwyddo'n lleol, a nath o rili apelio ato fi gan bod fi yn berson eitha creadigol fy hun, ac hefyd o'n i'n nabod Sioned, a o'n i'n meddwl, wel, pan ddim. Ond chydig o flynyddoedd yn ôl, o'n i'n yr un sefyllfa o wedi graddio a stryglo gael swyddi achos bod fi ddim efo digon o brofiadau. Ac yn ei meddwl, mae Mwydro, mae yna lot o brofiadau fewn iddo fo, creu fideos, creu blogs, gweithio efo cwsmeriaid. So, o'n i'n meddwl, sa rhywun yn cael lot allan o profiad hefyd gweithio. Cyn i fi ddechrau efo Mwydro, o'n i'n dieddol o feddwl fod yna lot fwy o gyfleoedd ochrau Gaerdydd neu yn y de i gymharu efo'r gogledd, ond dwi'n meddwl ers dechrau gweithio efo Mwydro, yn siarad ar draws gymaint o fusnesau bach lleol a sylwi bod yna lot o gyfleoedd adra hefyd yng Ngwynedd a Môn, a mae yna'n braf i weld gan bod yna dueddiad, dwi'n meddwl, i edrych ar Wynedd fel bod yna ddim cyfleoedd modern i bobl ifanc yna. Mae'r cyllid wedi rili helpu fi gael syniad gwell o faint o jyst Mwydro dyfu os dwi'n gallu bach o help. Dwi'n meddwl o'n i'n neud bob dim fy hun a dim ond cyn gymaint fi jyst i neud sbio'n rhedeg y busnes yn rhan amser hefyd. Swn i'n deithio rhywun ifanc lleol i edrych allan am gyfleoedd sydd gan Llwyddo'n lleol ac hefyd i holi unrhyw berchnogion busnes am brofiad gwaith. Dwi'n siŵr fysa unrhyw un yn ddiolchgar o eich sgiliau chi ac eich profiad chi. So, y prif tips o'n i'n dweud rili unrhyw busnes sydd eisiau cyflogi rhywun ydy bod yn ei ffasio beth a busnes rhy fach. Dwi'n meddwl o'n i bod tro meddwl am y Mwydro rhy fach i gyflogi staff, ond mae yna gwahanol ffyrdd o fynd eich gwmpas hefyd. Da chi'n mynd gorau garwyn ar y payroll, fe chi gyflogi rhywun llawrydd, fe chi'n yn effeithiol iawn hefyd. Os o'n i hefyd yn deud i pwysau mesur i feddwl, ia, mae o'n cymryd lot o amser ac eich chydig bach o bres ar y cychwyn i hyfforddi rhywun a gael rhywun yn gyfarwydd efo'r cwmni. Ond yn y pen draw, mae'n arbed arian ac amser iddo chi, cos da chi'n cael mwy amser wedyn i ganolbwyntio ar tyfu'r busnes neu wneud y pethau da chi'n caru neu pethau sy'n dod ar pres i fewn yn y busnes hefyd. Diolch yn fawr i Sioned am y profiad o gael gweithio efo Mwydro ac hefyd diolch yn fawr i Llwyddo'n lleol am y cyfle.